sudah masuk musim hujan. Anakku batuk pilek. Untungnya ada Cisa Happy Nosy. Penggunaannya mudah, cukup dioles di bagian dada, punggung, lalu pijat dan biarkan anak menghirup aromanya. Kegunaan Essential Soil Cesa membantu melegakan pernafasan hidung yang tersumbat. Jika si kecil sakit, jangan buru-buru dikasih obat, oles saja Cesa selembut kasih mama.